Omoziki ogusie ekero okonyorigereria at large korwa ase ochakerete buna otirire gocha riria struggles nchiarenge omanyete ngaki eri We have taken steps. ehe platform nchiarenge oo naki okonyora ange by the way out of ten? Toraika lakini ntori ase twachakerete. Mbarabia Omanyete noroche etuani ng'ai ere. Etuani etuani yabeire bobe. Etuani bono ego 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 compete na ababo. Naki mokoroka omorogi oyo o Tanzania? Omorogi oyo. Obe omosani oyo Tanzania tari omorogi. Orobe barwate abwo kidogo eh. Eeh. Bono noere aria. Eh, among the trending songs. Among the trending songs. So Etuani that nere. tells you kwamba we can do something buna omogusii. So even nyuma tota omanyete twani bado teraegwa I'm sorry to say naende tintageti ntebe abanto batebe tinda appreciate. Ehe. I appreciate ase bayesukire bayeikire Ehe. lakini bado ntorayia that full potential. Ekero twaroche yachire echart Ehe. iga aria Ehe. noo tware gokwera oo twensi pi. Erinde egasi ekoreke. Top, top 20 chiceleb chiagusi chionsi pi kera Ehe. omonto nabwenerete goposti ogotera koria Ehe. onye ndiria Onye ndiria. Totatigeretwe endamwamu. Ogende kogenda onyore omosanii top 20 abasani bonsi pi beat abasani beat content creators. Yes, sir. Egento kia omogusii ki kiabeire aria echart. Ehe. Ah, Tiga giasugumwa. Giachire echart after a long time. Ehe. When last did we had that? Ye- Mm, mm. Hmm? When last? Kitambo. We, so We have taken years to have that, to achieve that. Yes. Bono iga abwo noo kera omonto abwenerete tokwere oo bono. Mhm, okobwatana nokobwate kwa abasaio. Nabo enga buna amatiang'i ominto bono. Eh, When last did we have someone have a wave? engaki ya Nyachae by the way. Yes. Long time Bono ago. ki twayenyorire bono iga we should swing with that onye nogokwa tokwe. Tokwere oo. So tayari ntoraiya that support but Ehe. rende Nyasaye ning'o? Mhm, nkore Watu gosikere. nayebegete aria, Ehe. yaberire aria for a week. Yes. Mm, ere top 20 Yes. for a week now. Ehe. It's going. It's going. Eh,